Oke. Oke. Ba. Mauliate ma di hita pomparan ni ompunta Saladatu. Na di bona ni pasogit, dohot na di parserahan. Dison nunga hadir hita marhite-hite Zoom di ari Minggu tanggal 4 September 2022. Hadir dison nuaeng i ma amanta Sintua R manang Bapak Ompu Gabriela sian Jakarta. Baru ompung ni ise do panggoaranna parparapat te. Ai nga i pe tiup-tiup pahompu i nangkiningan. Parmedan. Parmedan. Ndang pola ama ni aha ma jo baen. Oh, ama ni Priska. Na patompuhon on. Ama ni Priska sian Medan. Dokter Songkot. Ama ni Elpa sian Medan. Ba iba sandiri sian pinompar ni ompunta Ompu Antunu dohot sekretarista bapak ni si Putri na sian Parapat. Asa songon marimpola angka jumpa naung disediahon ni sekretaris, mambuat aplikasi ni Zoom, ba tahargai dohot denggan. Di borngin on naeng mangkatai ma hita taringot tu laho mangulahon horja ni ompunta Ompu Sahaladatu na di huta. Parjolo nipasahat ma jo da tu ketua laho paboahon angka aha ma rencana-rencananta tu joloan ni ari on na laho skala prioritas na harus silaksanaonta di angka ari-ari na naeng ro taringot tu papunguhon angka dana dohot angka na asing. Dipasahat ma tu ketua. Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nga tamulai nian acara laho menghimpun dana tu ulaon bolon na tarencanahon di taon 2023 akhir manang na Desember 2023. Jala nga tamulai memang sian dos ni tahinta, mambaen songon sada skema penghimpunan dana berupa tabungan. Alai langsung tu rekening ni Saladatu. Manang na gabe seandainya ma rupani tapatupa songon celengan di jabunta be, boi do nian. Manang na langsung pe ditransfer tu rekening Ompu Sahaladatu, nanget, otik-otik, unang pola memberatkan, alai molo terus menerus do dipatupa, ba tarhilala do i songon jae satetek na otik do i. Molo laho manetek mangalantap do. Ala memang binereng songon di aha nuaeng, transfer ni, biaya transfer nga adong hubereng 2.500. Nang pe antar bank. Nang pe so langsung masuk tu rekening pada detik i kan, alai dalam waktu 24 jam boi do masuk. Ya, artina rupani tung 100.000 pe tatongos dengan biaya 2.500, nga hira-hira ndang pola merugikan be tu hita. I ma naung tacanangkan rupani di awal-awal ni tahap kedua tu acara ni, acara ulaon bolon na naeng sipatupaonta. Jadi ba molo melalui Zoom on ba nihimbau ma tu hita saluhutna pomparan ni ompunta asa tamulai ma nanget, Jadi marhite sian i do annon adong kepercayaan diri di panitia laho manggorga angka bohi ni ulaonta kan. Boha ma annon bahenon ni panitia molo ndang adong dope di puro-puro hepeng, boha ma bahenon manggorga. Ya tontu ba, ya ba ndang adong kepercayaan diri ni panitia kan. Songon i ma rupani. Mardomu tusi muse ba dalam jangka pendek, molo adong do angka boi tapatupa angka acara-acara, contohna naeng songon di Natal on, boi tapatupa per sektor-sektor, manang na per kota, sada acara-acara na metmet rupani, laos disi ma dibaen acara pangudana, ba na tarhilala do i tong. Manang na songon na didokkon ni ampara moderator nangkiningan, dibaen tabungan-tabungan di jabu pe boi. Tarsongon dia ma rupani nian angka cara-cara untuk menghimpun dana. Ala tabereng memang ekonomi memang lagi hurang dope dengganna kan. Mungkin alani angka krisis na masa, ba mamulai-mulai dope godang angka dongan di angka perekonomian, di angka usaha, ala naung sempat terpuruk alani Covid. Memang pos do roha nian, songon naung tadalani, tahap sada pembangunan fisik ni tugu nunga terrealisasi. Nang pe songon i dope partupana, memang na godang dope sibenahan disi, alai sian i boi do adong pos ni roha di hita rupani, bahwa boi do hape hita pomparan ni Sahaladatu mambaen sesuatu yang besar. Boi ma dohononta i dengan angka sekian juta, ba mauliate ma di Tuhan, boi tarpatupa hita. Jadi nang pe songon i nuaeng godang ni biaya na dibutuhkan na laho tu ulaon bolon, pos roha. Molo rap do hita mamingkiri, sude hita pomparan ni ompunta mambaen sumbangsih, hulala, pos ma rohanta, boi do annon saut do sangkapta i ningku ma. Tarsongon i ma keyakinanku mamereng tahap sada naung terrealisasi. Ia anggiat ma bulan ni ari on boi saut na tasangkapi. Tarsongon i ma jo songon pembukaan, hulala sian ahu. Mauliate ma, pinasahat ma tu moderator. Mauliate ma tu ketua naung pasahathon songon pembukaan i ma laho boha caranta papunguhon dana tu horja di tahun 2023 di bulan Desember. Nah, saonari nga bulan September 2022. Berarti masuk ma hita 4 bulan nai tu tahun 2023. Jadi ketua mandok, ya, molo adong do angka ide-identa di angka sektor-sektor manang na per kota, boha caranta laho papunguhon dana. Nah, on ma ra na gabe sibahasonta apala di borngin on di jumpa on. Nipasahat ma jo tu sintua nami, Ompung Gabriela, sian Jakarta. Nah, godang do ra angka ide biliar na luar biasa hurasa. Na gabe sipatupaonta laho papungu dana on. Dipasahat ma tu sintua i. Asa andorang so tu sintua, selamat datang di sintua nami. Manajer sian Jakarta. Horas. Horas. Lanjut ma, Abang. Oi do, mauliate bah. Sehat-sehat sude, syalom, selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Au na saleleng on minta maaf, ndang boi, sipata olo terlambat iba. So sudah HP pe nga ruhap-ruhap. Cuma na maol mambuka. Jadi mauliate ma di Tuhanta, anggo rencana i kan rencana ni pomparan ompunta, pomparan ompunta Sahala Datu do. Jadi molo tubuna nga selesai, walaupun ya secara fisik ndang 100% dope. Alai nga boi hita mambaen suatu syukuran horja di rencana 2023. Au na manungkun ma jo tu panitia, kira-kira holan strategi ni pengumpulan dana i holan carana holan songon i do, ba himbau-himbau tu angka pomparan i manabung. Ai target tarunggu kan 100 sadia, 100. 65. I do na hita, Pak Put. 165. Alana, ai on horja on, ai na laho marpesta do hita kan? I do. Manggora hula-hula, asa direstui hita marhite-hite tangiang tu Tuhanta, dilehon tu hita angka pasu-pasu. Jadi molo horja, ai na laho pesta nama hita. Ai molo hubereng catatan ni amang sekretaris, abang on, abang Parparapan. Ai sadia anggota ni pomparan ni Sahala Datu seluruh? Nang adong di hita mar-360, bah. 360. Ima na terdata ma jo i ate. Olo. Jadi molo potensi atoranna wajib do sabotulna, ya ripe-ripe do kan hita. Ai na marpesta do. Boha molo tabaen cara pengumpulan menurut horong ompu? Misalna, Ompu Marbona targetna sadia, Ompu Antunu targetna sadia, Ompu Sohuliling targetna sadia, Ompu Mardimpos targetna sadia. Ima annon di breakdown tu pomparanna. Dapot ma annon angka jala subsidi silang ma on tu pomparan i. Ai ndang sai sude sarupa pansamotan i untuk sementara on, ndang binoto angka haduan daging, dung adong tabaen partangiangan on. I do ma hurasa ba carana ba. Ala molo 300 ima, 300 sadia, Bang? 360. 360. Molo 150 juta sadia ma sahalak i? Sangkaka i. Sekitar 55, 60. Sadia? 600.000 ate, 550. 600.000. 600.000. 600. 600.000. 600.000. 400. Hah? 400.000. 400.000 dihali 360 ate. 400. 144 juta. Ba ima, hape nga adong diplot sekretaris i menurut horong ompu manang piga-piga, ba ima dibagi secara proporsional targetna. Nga dapot parompu, opat ompu, nga dibagi proporsional target, di breakdown ma muse satu marhorong-horong, marjalur horong ompu. Asa tor adong aha, dorongan, ala hita na marpesta do, untuk hita do, ai na mangallangi nama hita. Ai tugu nga selesai. Boi do hira-hira i, songon i, ima jo songon usul secara anggo strategi da. Ya misalna 360, marbona misalna piga marangga, tabaen ma jo 100 KK. Target 160. Marhai, molo Ompu Sauli tahe sadia do tahe, Pak Put? 70 halak i. Ima, 70 per 100, 360 kali 150, 60 juta. Ima targetna. 70 per 360 tahe. Kali 160. Molo secara Ompu Mardimpos, Pak Put. Adong do angka na parompu si. Adong do dibaen abang sekretaris, molo sala, Pak. Aha mu? Jadi, pomparan Ompu Mardimpos sian 360 i. Memang adong do alai songon dia mandilo. Alai so arelean dope holan na sia i do. Sia KK. Barang pola i sia dibagi 360 dihali 160 juta. Sia per 360 hali 165. Dia Ompu Tunu. Ise? Ompu Tunu. Oh, tokit da. 82. Eh? 82. 82 per 360 kali 165. Berarti molo Ompu Marbona? Ompu Marbona 180. Yo, satonga te. Olo, hampir. Iya. Sauliling 89. Oh, Sauliling 89. Oh, godang do Sauliling. Sian Antunu. Olo. Alai molo Mardimpos holan sia dope na terdaftar. Molo Mardimpos si, i do holan sia dope. Suara ilean dope ni, Pak. Ima berarti satonga ma sian Ompu Marbona. Berarti 82 juta. Ai ma so tau ahana songon target na si kejaron lagi. Ya, Ompu Marbona di breakdown ma muse. Piga ompu i. Ima tong, anggo i internal ni Ompu Marbona ma i da barang i. Ima tong, asa tor dapot annon angka i. On ma tong parompu pomparan ni Sahaladatu ma jo tabereng. Molo sian i Pak Put, berarti 82 per tolu, ndang adong boi au markalkulator. 82 per 360 kali 165. Jadi, ayo pe keyboardna ndang agak masalah hubereng. Na di huta nga marguguan 200 kan per KK. Na di huta. Jadi annon sahali nai na panen 200 nai per KK muse. Bah, i betul lagi. Bah, nga tor teri da annon ahana. Berarti lima. Molo asing ku pe annon angka subsidi beta boa sampe 200 sian tong, adong dana pemeliharaan mambaen pagar i, alai on ma jo target utama tong. Asa adong hita mandasdasi parhorom. Molo sai paima-imahon hita. Maol hian, aha on, itu. Hape untuk acaranta do. Nga ba, nga dapot dihali-halihon Bapak Putri? Jadi molo songon di hita manang Ompu Marbona, boha ma parbintu ni on berarti, Bang? Aporo tong di breakdown ma muse. Holan aha dope on, holan kerangka. Asa adong jo songon himbauan tu horong i. Baru pete di hali-hali Pak Putri, songon hita ma jo marbola internalna ma jo. Tarboa ma i ta bentukna. Misalna Ompu Marbona, Ompu Menak, Ompu aha do i? Ompu Sendal. Ompu Sumendal, Ompu Doa. Doa. Ompu Tarido. Tolu. Ompu Menak, sadia na terdaftar disi. Na terdaftar i ma jo. Ala balga do tong godang do Ompu Doa, anak ni Ompu Doa onom, kan? Nah, onom Ompu Doa. Nah, baru dibaen, baru tabaen gabe sada bagian Ompu Menak, sada bagian Ompu Sendal, Ompu Doa onom bagian, gabe ualu ma sude. Ba boi. Breakdown ma jo tong Ompu Doa muse dang i, annon di breakdown muse Ompu Doa. Gabe onom, misalna. Onom Ompu Doa. Alai hubereng molo segi jumlah. Banding do hita i. Ai tor tarida ma angkana i. Jadi molo bagi ualu ma tong on nuaeng, kan bagi ualu. Berarti ualu berarti 24 ma jo nuaeng. Berarti Ai kan daftar KK do, hurang do. Daftar da. Bah, olo ma jo na odok, hana kerangkana ma jo na odok, tabagi ualu, Lumban Simamora. Molo kasarna, ahana rupani bagi ualu. Targetta misalna 80, bagi ualu, ba 10 juta be. 10 juta be. I ma molo ahana, alai molo menurut KK-na annon, belum tentu songon i na do. Ai hita, prinsipna hita pestanta do, naeng marsipanganon do hita, mengkel-engkel ma marbagi do tangiang tu Tuhan i. Berarti Ompu Marbona 10 juta be ma par ompu. Jadi Ompu Menak. I do tahe, Menak. Ompu Sendal. Langsung ma hita tu Ompu Doa, langsung bagi onom. I ma. I ma database-na i tong na terdaftar i ma jo KK-na i dang, na adong di abang sekretaris. Molo adong do berkembang bertambah, malamu ringan. Ahana i, kontribusi. Ai di luar ni adong dope annon aha donatur pribadi. 10 juta. 10 juta ma par ompu. Ala prinsipna pestanta do. Hita do na naeng marulaon. Pomparan ni Ompu Sahala Datu. Ba hita ma patupahon. Asa konkret imana, alana tugu nga selesai, nga selesai tugu i, oke lah, nga sibaen di mana be kan. Ndang pola marhorong-horong ibaen, ndang i do. Targetna, ala on ala istilahna pesta nama hita. Masa hita ndang boi mambaen kontribusi laho hita marulaon. Kan i do kan? Kenapa hitunganna, Pak Put? Bah. 22, so apa, 40, 82 par 360, jadi 165 juta. Nga dapot be hira-hira. Molo marompu-ompu songon na didok ni ompu ni Gabriel, nangkiningan situanta, lehet do tong, denggan do tong. Proporsional do i. Nah, olo. Denggan do tong, lebih ke inti. Lebih muse ke inti. Manarihon, asa unang pata, unang deba marga. Lebih ke inti. Jadi, i ma ra, di nga i pasahat ompung ni situanta, Ompu Gabriel, hira-hira parompuompu. Jala nga dibagi-bagi nangkin dihalihon. Angka masukan na denggan do on. Laho boha mambeta-betai angka donganta pomparan ni ompunta Sahala Datu laho papunguhon dana. Godang do angka cara mungkin, termasuk ma on sada on. Lebih tertusuk ke inti-inti langsung, ompu. Jadi nipasahat ma jo tu situa nami tong. Par Jakarta do tong on, alana tong do angka masukan na uli na denggan. Sian amanta Jeremi, situanta na sa Jakarta. Mauliate ma di amang moderator. Ai. Hona, so na sega do hora, alani macet do hora, nuaeng alani na naik. Alani na naik itu, naik itu, gabe itu suara itu. Jadi, on tetap nuaeng, gabe. Wah, ndang boi. Jelas, jelas do. Jelas be. Ndang. On nunga be. Ira maraha, margema imana. Tapi satongkin mula-mula i. Na pemanasan dope i. Memang ada gabel. Nah, i pe nga lumayan, nangkin nga gulak do parjolo i. Bagaimana? Alai ndang boi dihapushon jo jari-jari na lima i, tanda jari-jari. Songon na usul ni Ompu Gabriel. Ima jo tapasahat tu. Asa marompu-ompu nangkin. Ba setuju do abang antong i do nuaeng. Diusuli. Ba ima jo sementara. Satolop ma jo na. Ditolopan ma jo i ma nian. Ba ditolopan ma jo usul. Asa tor boi koordinasi cepat kan. Oh. Oh, boi. Oh, ditolopi ma na marompu-ompu i ate sian. Alana mungkin kurang jelas signal, aduh, kurang denggan, kurang Jakarta nuaeng ate. Agak hilang-hilang timbul. Molo so marhepek songon i do. Olo putus-putus. Dah. Olo do sipata alani cuaca on, cuaca. Molo ro angka gelombang, aha, angin laut, ba hilang-hilang timbul ma angka signal. Daong, maksud ni mana tong molo lancar sinyal, berarti hepeng na pe lancar. Oh, i do ate, i do ate. Ai nga dia dangkin bapak ni si Priska, ompung ni si aha dangkin, nga dia mana? Au tongkin ba tu tempat ahan, tempat dapur. Oh, ba tu sekretaris ma jo da, baru kira pendapatta, sekretaris ma jo mangalehon jo pendapat. I do. Ba, iba ma jo ate. Ba mauliate ma ate di hita saluhutna. Na mandohoti ma pola di tingki on. Memang bereng do tu pudi. Piga-piga hali hita nangkin gabe marjum. Sai anggiat ma berikut. Sai lam renta hita, lam dos tahi di hita. Memang songon na dipasahat ni Ompu Gabriel nangkin. Molo huingot kembali tu pudi, memang hea tong tabahas-bahas i, bahas-bahas kecil-kecil ni on ma ate. Dibahas-bahas kecil parompu-ompu, alai cuman ndang langsung dope ipaparhon tu umum, na hea huhatai hami i. Termasuk ma isi dohot amang sintua ma Jeremi. Jadi na hudok disi, au pe memang satolop do disi. Jadi molo binereng do gambaran nangkin mangihuthon toropna, berarti molo niikutan i, berarti molo sian ompunta Marbona sekitar 82 juta sekian ma. Sian ompunta Antunu 37 juta sekian. 37. Sian ompunta Sauli. 40 sekian. Baru sian ompunta Siampudan 4 juta sekian. Jadi berarti hera-hera i ma gambaranna. Molo dos rohanta, molo dos tahinta, molo songon i gabe bahenonta porsina, porsi-porsina. Jadi artina au pe sitolop do isi perihal i. Jadi na pe songon i bagasan tingki on tong do paboa Karena tong pe hita mangkatai tong do na berhubungan sadia do tutu nuaeng. Nang adong. Horas. Untuk satu sadari on. Isi, apa isi sih? Kas rekening ni ompunta 8.217.589 rupiah. 8.217.589. Jadi, tarima hurasa usul sian au ma, sitolop ma na didok ni Ompu Gabriel i ba. Mauliate ma, pasahat ma tu amang moderator. Mauliate ma di sekretaris naung mangalehon jala pabotohonhon naung sadia tarpungu hepengta di kas, dohot setuju di marompompu taringot tu na papunguhon tu kasta. Andorang so tatorushon, selamat datang jo di Ompung Keko na sian Samosir. Masihol iba nga leleng ndang pajumpang hita. Ai nangkiningan disi on do bapak ni Priska na laho di mana ndang aha. I do, i dapur do, do, right, kena. Jadi molo songon sian iba sandiri sian pomparan ni ompunta Tuyu, memang setuju do di usul na dipasahat ni abang niba par-Jakarta, sintua Ompu Gabriel. Setuju. Hea do on tabaen on laho di na pajongjongkon tugu hita. Sempat do on muncul on. Iya, iya. Marompompu. Jala sempat do molo boi dikirim ma nian tu huta marompompu i asa anggiat, asa diboto parhuta tong. Sempat do angka usul songon i. Jadi alani mungkin manajemenna manang na birokrasina agak bertele-tele sehingga mungkin ndang mardalan program on. Sonari muncul muse marompompu. Molo hami sian pomparan ni ompunta Antunu, sangat setuju do, sangat setuju di ompu-ompu. Dohot mungkin hami piga KK ma. Nga dohot na di huta on ate, Pak Put. Ndang tong, on khusus na di pangarantoan do ba. Oh, khusus na di pangarantoan do na, ndang na dohot na di huta ate. Oh, jadi setuju sian do hami. Molo nangkiningan ndang sala au hira mar 30 juta ma sian hami ate. 37. Nah, 37 ma sian hami. Jadi na uli na denggan di sabotulna alai sipata angka na manghubungi angka dongan on na maol mura do memang. Godang ma sebab akibat. Jadi molo langsung sian grupta Sahala Datu, sai hatop do memang langsung informasi i tu angka masing-masing angka pinomparna. Alai nang pe songon i sangat setuju, tabereng ma jo, tabaen ma jo. Mungkin di resumena annon, sekretaris, coba ma jo dilempar annon tu grupta taringot tu jutta on. Alai nang pe songon i dipasahat jo, hira i ma intina nangkiningan. Ompung abang, Ompung Keiko, marompompu ma baenonta laho papunguhon dana. Hira-hira pendapat sian Ompu Keiko na sian Samosir, boha do hira-hira? Dipasahat ma jo. Mik na bah, mik. Mik na Ompu Keiko. Oke. Oke. Mala, mala, ngape kan? Nga tarbege. Mauliate ma di hita. Jadi kebetulan iba nuaeng laos di, ya, aha dope iba, di partungkoan on dope iba nuaeng. Oh, iya. Iya do. Jadi, songon na hubereng memang aslina molo songon sian hati nuraningku, molo didokkon marompuompu, sahat sonari sebetulnya pola setuju au. Alai ketika adong alternatif songon i, dung tapadalan imana nangkin, ndang pola tarida disi parompuompu, songon keadaan nuaeng ma. Atik boha adong tutu boi gabe songon i, ndang i do kan? Bang songon aha panolopi do au isi. Adong na hupingkiri sada anggia, na hupingkiri sada songon on. Tutu do hita sudena, hita na opat ompu, gabe do hita saluhutna. Dipasupasu Tuhan do hita saluhutna. Ndang i do kan? Alai manang na boha pe adong do di bagasan hubereng di na opat on. Santabi ma, adong do partubu na metmet. Na huhindari sebetulna unang tarida nian i dison, di panumpahion taringot tu na tasangkapi on. Prinsipna di au nian sada ma nian sude, unang pola tarida. Alai ketika adong muse analisa memang adong alternatif ingkon gabe parompuompu nama, ba iya, ba tacoba. I do hita tingki i hudokkon tu sekretaris. Ala memang selalu di laporan i kan selalu adong i, pomparan ni Ompu Marbona, pomparan nasa on, pomparan ni Ompu Antunu nasa on, pomparan ni Ompu Sauliling nasa on, pomparan ni Ompu Mardimpos nasa on, ninna. Adong secara psikologis ibana, adong di bagasan hubereng kurang pas. Sai santabi partubu na metmet, selalu metmet ibana. Pikiran na negatif ma na hudokkon on da. Alai ingkon tong do tanggapanta on, na logis do na hudokkon on. I ma apala na hurang berterima au sisongon i sabutulna. Alai molo dihatai hamu annon sahat tusi imana, tacoba songon on ninna, ya oke aja. Au ndang pola ma sipangorai si, ya oke lah, setuju molo lebih efektif do songon i do rohanta. Ingkon corahononku do sonari di hita na mangkatai. Asa adong pertimbanganta sahat tusi. I ma saotik sian i ma anggia. Oh, mauliate ma di abang niba Ompu Keiko. Molo marompuompu, na manolopi do tong. Alai mungkin adong kendala. Adong na gabe mungkin sipingkironta molo marompuompu. Alai nang pe songon i, mangatasi on, boha ma baenonta asa anggiat boi tamba kasta. Nga boi hita ra langsung, alana nga hira sude hita na pasahathon angka ide-identa. Nga boi ra hita langsung sharing, langsung tapasahat jala tatanggapi masing-masing. Ba, nipasahat ma tu hita asa boi mungkin aha na porlu sipasahatonta jala tatanggapi, boti ma. Tarbuti do nangkin tong Ompu Keiko, abang Ompu Keiko. Olo anggia. Nga dielaborasi abang Ompu Gabriel nangkiningan, maksudna tong proporsional do. Artina tong do mamereng anggota, mamereng ruas na be do tong. Nangkiningan ruas 360 halak, 360 KK. Terdiri dari 120 KK ma Marbona. 22 ma Ompu Antunu, 29 Sauliling, sia do Ompu Mardimpos. Nah, jadi mangihuthon on do persentasena dibaen. Nangkiningan on ma jo ni Mardimpos sia dibagi 360 kali 165 juta. Jadi dapotna sian Ompu Mardimpos 4 juta dison. Nah, sementara contohna sian Ompu Sauliling 29 dibagi 360 kali 165 juta, angkana 47 juta. Ompu Antunu, 22, 22, 350, hali 155, 37. Ompu Marbona, 180. Jadi tor satonga. Tor, baen ma ni, tor, hali 155, 22 sekian-sekian. Iya. I do na hudokkon i anggia. Jadi kan, au ndang na, au tetap lebih baik do na songon na hudokkon i. Alai na didokkonmuna i pe baik. Alai lebih baik do songon na hudokkon i, molo menurut pemikiranku. Ndang i do kan? Ai, contohna ma songon i ma nuaeng kan. Molo, ai kan, santabi 1000 santabi ma. Tetap do partubu na metmet i tarida. Tarsongon i ma sebetulna, Obama do donok. Alai efektifna, molo mengkon songon i nama, au ndang pola na gabe so setuju au. Molo songon i nama na lebih efektifna, alai nian satolop ma. Ai na hubereng do hita na sai marjumon torus. Sian pomparan ni ompunta si nomor 4, so hea muncul, latar halak cokot, contohna ma kan adong manyorahon nian, satolop ma hahang, molo inna nian tu hita kan. Oke, songon i ma sian pomparan ni ompunta Sahuliling nian. Satolop ma hami inna. Oke. Alai satu sonari di iba na gabe mulai songon na kendor semangat tu satolop na marjumon. Ai, ama na so hea hurasa. Alai dung na dua hali rai. Dua hali songon na gabe sepi hurasa. Lungun rohangku. Ndang hea muncul halak on. I do sabutulna na paling aha. Jadi baen na, alai adong do dison pamikirion di rohangku na hudokkon on. Manaton, manat mardongan tubu. I do sada na hupikiri. Manat mardongan tubu. Unang gabe sala di hita. Unang gabe sala di hita. Alana hurang hita manat na marhahamaranggi. I holan i do hupikiri anggia. Holan i do hupikiri. Pinasahat ma jo muse tu abang Ompu Gabriel. Nah, songon dia mungkin lebih dielaborasi aha on, ide on. Jadi mauliate ma di hita. Maksud nian sude ma hita na di Zoom on boi mangalean pendapat. Alana sarupa do hitung-hitunganna. Contohna, 400.000 per KK nangkiningan i menurut perhitunganna. I do, i do. I do kan? I do. Nah. Molo mangalean pe sude 360 KK, hasilna 165 juta juga. I ma dasarna di da. Asing go pe non aha, na aha do. Na turungkap roha, jadi na turungkap roha lo bisa ni, asing go pe non na subsidi silang. Asa saling menutupi hita na berkeluarga. Ndang pola on ala strategi di punguan do on carana. Ai molo sai tabaen bebas, sai di ngol annon, la corong. Ai ise strategina, ise bargainingna. Babaen sangkita ba. Ai so na boi. Ai olo molo marompu annon tabaen, on manang nga songon dia pe annon teknisna. Asa adong cara ni horong ompu i laho padalanhon tu horong. Alana hita untuk hita do, ai na laho pesta do hita. Pomparan Ompu Sahuliling, Ompu Sahaladatu. Anggo tambak nga selesai, anggo i tambak i kan godang do protes. Ai boha ma yayasan, ai barang do yayasan tugu na mangolu tabaen, godang do i. I do. Alai ternyata bisa do. Nuaeng untuk na marsipanganon nama hita. Mangontang hulahulanta. Laho parhitean mangido tangiang tu asa pasupasu Tuhanta hita angka pomparan. Ai molo so tabaen songon on, ndang adong kira-kira harapan. Songon na didokkon ni amang Ini kan, aha do, manabung ma hita. tu ari pesta on. Gabe songon na gale hurasa hita. Ndang adong target. Iya. Holan target ni. Ai na mardongan tubu pe songon i do, saling menutupi. Alai on strategi ada gitu. Ai songon i ma nuaeng, Ompu Mardimpos, 9 KK. Ba halak i do na mendaftarhon i 9 KK. Ai holan di Jakarta on lobi 9 KK molo menurut au. Kan i do kan? Alai boasa didaftarhon hanya 9 KK. Hita do pabalgahon, hita pagellengkon. Hape 9 KK i pe, boru lebih secara proporsional, boru halak i do mangalehon tu panitia laho mangulahon ulaonta. I do na hubaen strategina. Ndang na gabe taolati angka pasupasu ni Tuhan i. Ai so da taolati, ai disuru do mendaftarhon KK, asa binoto mangasup di sebenarna. Jadi dasar do. Ai anggo molo adong do dasar on, otomatis angka donatur pe semangat do mangalean on. I do na hupikir asa jadi on atau ulaonta on. Tong na dokkon ni huta nga tubu rumput nga di aha i, di tugu i. Nah. Hape annon perawatan dope annon sipikiranta. Ai ndang mungkin holan tu horja i selesai, perawatan aha, ingkon adong do cadangan. I ma annon sumberna. Ai holan strategi do na hubaen i, asa adong kira-kira gambaran tu panitia cara pengumpulan dana, pintor hatop. Nah, i do na mabasok. Alai tergantung kita do, maka songon dia, songon na biasa i pe tabaen, ya terserah. Jadi songon i do nuaeng, 400, 400 kirim marsogot misalna. Contohna, nga selesai di au. Kan i do kan? Hape iba boru menutupi angka na asing misalna. I do na jajak asa adong semangat tu 2023 tahe, Desember. Desember 23. I do na, alai coba ma jo tapikiri, alana secara punguan, i ma strategi, ai di dia pe marga-marga songon i, rata-rata tarsongon i do dibaen. Molo so i per wilayah. Mungkin lebih aha, alai wilayah pe belum tentu. Ai songon on do godang aha, tantangan. Tumagon do tugu na mangolu tabangun, ninna selesai. Ndang adong be jawaban be. Hape godang do na terbuka on nuaeng angka donganta on. I ma na boi hupasahat jo di borngin on ate. Jadi hita ma mamingkiri manang songon dia, ba secara elehan ma tong panitia mambaen manang cara hitung-hitung songon i. Alai boi ma annon manang songon dia penyampaianna. Tarima na boi hupasahat da. Mauliate ma. Jadi, pinasahat ma tu moderator da. Moderator. HKBP. Nga Purnawirana tio. Ate, Bapak Priska, nipasahat ma jo, nga ro Bapak Priska annon i. Pasahat ma jo kesempatan on tu Bapak Priska, baru hira-hira. Lanjut ma jo anggia. Tu angka dongan na. Aris. Aris. Bapak Priska. Baen na maksud ma i, sipanolopi ma i, baen angka na uli na denggan ma i, nga na denggan nangkin na dok ni yang di ampara ni ba, ampara par Jakarta, parompuompu. Oh, marompuompu ate. Asa mura tong. Jadi, mura be maniroi kan. Angka na marhahamaranggi da ba, jadi songon hami annon pe boi diparkecil annon muse tu hami, boi hami saling komunikasi, tarsongon i do tong. Nga denggan i. Usul na denggan ma i na iba ni ampara niba par Jakarta. Ai maksud ni abang sintua par Jakarta, sarupa do sude nilaina i, molo dihalihalihon, 400 sadia, na sai do. Alai strategi na langsung, on ma tong strategi istilahna hira di anep, analisa dan evaluasi, boha do pendekatan na boi hatop laho papunguhon. Berarti marompompu. Termasuk do strategi na denggan. Jadi, ai tujuanta sude laho papunguhon dana i do, ndang i asa terkumpul dana. Disetor pe masing-masing tu kas, ndang pola masalah kan. Beta adong mungkin na langsung ma tu kas, na ndang pola masalah. Alai marompompu tong denggan. Alai dilaporhon ma annon tu marompompu, nang pe dilaporhon tu kas pribadi, pribadi kan, alai laporhon ma tu ompu-ompu asa unang lari perhitunganna. Alana molo ndang dilaporhon annon, hape sai marompompu dituntut annon tu angka horongna, hape nga disetor tu kas. Asa masipaboa hita maksudna unang gabe lari perhitungan-perhitungan muse molo marompompu. Na uli do sabotulna, ba molo boi annon sekretaris nga boi dibaen ra, dibaen songon resume di ahanta, resume di grupta marsogot. Ndang muse aha keputusan ni rapotta on. Kira-kira songon i ma sian iba sandiri. Ngangkat tangan, Abang Pak Jerem. Jerem ma jo, songon angkat tangan i mana? Pak Jeremy. Tabi, Bang. Tabi, Bang. Oke, mauliate ma. Jadi, nga sian nangkin angkat tangan, apa sebetulnya? Nah, kurang ipar. Kurang mamereng, oke. Jadi, molo huetong-etong nangkin, sarupa do tong i nilaina, dohot di 400 per KK. Jadi, keuntunganna di hita molo parompompu, adong mangkoordinir. Adong gabe organisatorna laho papunguhon. Misalna, songon nangkin tabagi ma 122, sian Ompu Marbona, dibagi muse tu Ompu Mena, Ompu Sumendal, Ompu Doa. Dibagi muse tu Ompu Doa, onom. Ya, dibagi muse kan. Jadi, adong mangkoordinir papunguhon haya tong. Jadi, anggo tu floor tong, tu punguan, ndang pola tarida i. Alana i do tanggung jawab i. Jadi, ala adong organisatorna annon, lebih efektif molo menurut au mansosoi. Contohna rupani, Ompu Doa bagi onom, kan? Ompu Tialan, Ompu Alumpang, Ompu Partompuan, Ompu Tiara, Ompu Paraduan, Ompu Prida. Jadi, ingat perjelas, kan? Jadi, holan bedana disi do, anggo angkana sarupa do i. Tong do 400 per KK i nuaeng i. Alai, ba, molo adong lobi sian i tong, ba boi ma dipasahat. Ndang i, unang pola gabe i patokan na 400 i. Molo boi dibaen angka lobi sian i, ba dijalo ma dohot denggan. Kan? Jadi holan di hita panitia do nuaeng on. Strategi on, kan? Holan di hita panitia do nuaeng on. Ai anggo dung pungu sude hepeng i, ndang adong be sitarida na marompompu. I ma anggo na huaha da, molo huetong-etong nangkin, sarupa do jatuhna tong per KK 400 i. Ndang pola do beda. Jadi, hoi hita holan na melancarkan do nuaeng, melancarkan laho papunguhon, adong ma sada organisatorna, sadia molo misalna sian Ompu Menak, ise ma organisatorna, sian Ompu Sumendal, ise ma organisatorna, sian Ompu Doa, ise ma, langsung muse turun tu parompompu. Jadi, tor hatop imana tarpapungu. Jadi, i ma gambaran, anggo na hubereng. Alana, molo tabaen tong 400 per KK secara global imana, ndang adong uluanna, kan? Nah, jadi molo adong uluanna, nga boi masipaingotan. Nah, tarima ima keuntunganna hubereng. Nah, ima jo, mauliate ma di moderator. Mantap. Oh, jadi nga hira dipadimpos abang bapak ni si Jeremy sa Jakarta nangkiningan. Tapi ndang adong dope angka pendapat sian hita, hira-hira, boha do, dibaen ma marsogot di resumenta, di grupta, hira-hira, aha na gabe impola ni parpunguanta manang jumta borngin on, na dibaen sekretaris ate, hira-hira i nama dang i? Tor diketok ma tong, tor ketok ma moderator. Saotik jo sian au saran. Jadi molo au setuju do tusi, setuju. Mungkin strategi mungkin na lebih efektif songon i ma ra jolo tacoba. Jadi molo kebetulan dison hita nuaeng kan, molo tu paropompon nama, holan na dua ompu dope hita nuaeng dison. Na rapot on, nang i do kan. Alai tugas ni panitia ma ra on. Pinomat manginformasihon tu halak on. Tu ompunta Sauliling. Dohot tu pinompar ni ompunta Ompu Marlipos. Baru pe annon dimunculhon ma annon di grup. On ma jo nian PR ni panitia, songon dia ma sa ise ma sihubunganmu di Ompu Marlipos, ise ma sihubunganmu di Ompu Sauliling. Ala memang kebetulan sai adong angka kurang, na kurang dope angka na sijaga, songon na hira na maraha hita, hira na mangamotolor hubereng on tu sibagian hita nuaeng on. Alani na songon na didokkon ni abang si Pak Jeremy, setuju ma au disi. Molo gabe songon i ma na artina. Holan cara do nuaeng songon dia asa papungu, asa boi marpungu hepeng on asa lebih terkoordinir imana tu parompuompu. Setuju hian do iba disi. Artina molo di laporan pe annon misalna gabe sada do sude, ndang adong pola mardia imbar. Pomparan ni ompu on, pomparan ni ompu an, ndang pola tarida annon di laporan, molo setuju do tusi. Alai strategi ni panitia ma on nuaeng on, songon dia laho cara na papungu hepeng. Alani i do umbahen na hudokkon, ba dihalojohon panitia ma jo manghubungi ise ma hira-hira sian ompunta Sauliling, dohot sian ompunta Ompu Marlipos. Hubungi hamu ma on, baru ma dimunculkan ma annon imana setelah mereka setuju tentang itu, nang i do kan? Kebetulan halak i do na tajaga nuaeng. Perasaan nasida do na tajaga nuaeng. Na dua ompu on. Ndang na pabulik-bulikhon hita, sada do hita sude. I ma jo saran sian iba. Mauliate ma. Boi ma emang di Mauliate ma. Mauliate ma di Ompu Keko, toho do tutu. Manat unang tartuktuk, danget unang tarrobung, kan hira-hira i ma annon. Hira-hira hita ndang sesuai ide nasida dohot identa, gabe adong hira na marhuling-hulingansa dang i. I do, unang keputusan on keputusan sepihak. Sepihak, olo. Toho ma tutu non i, alai na uncocok sabotulna ise ma na boi komunikasi tu bapak ni si Randi. Bapak ni si Randi ra nama sian ompunta Sauliling na boi komunikasi taurasa na lebih denggan. Jadi tabereng na mangilean rohana jo nimmuna. Ala dilean rohana. Ala dilean rohana tu punguanta. Sian Ompu Mardimpos, ba ise ma sian huta dohot sian pangarantoan, ndang hea be muncul bapak ni, ise do te? Bapak ni ise do sinaboruon na hea muncul i? Jakarta. Par Jakarta, Bekasi. Bekasi. Bapak ni si Doli, si aha do, si Dobi, si Doli, ise do te? Daong, bapak Attar Lucu do panggoaranna i, ise ma. Pak Olip. Pak Olip. Pak Olip. Gabe muncul be. Mungkin ala ni sibuk manang na boha, ndang niantusan sebab akibatna ate. Alai jolo dipasahat ma na rohangku, dipasahat ketua ma tu Bapak ni si Randi di Kalimantan, taringot tu identa on na muncul muse marompompu. Ai alana sian Ompu Saulilik pe songon i do na baru, nga dipapungu sude na rainna. Sai mangkirim do i ra tu hita ate, tu kas. Iya. 10 juta. Hah? 10 juta. Ah, i ma sai mangkirim. Jadi, anna songon i do annon. Jala dipaboa ma sian Ompu Saulilik kira-kira mar 40 juta te. 47. 47. Jadi, tor dipaboa ma angka-angkana i tong tu sian nasida, asa boi nasida langsung tu pinompar manang na tu punguan nasida grup Sauliling, tong dipaboa. Ai toho do songon na didok ni sintua i, nangkin hami pe adong do grup nami Ompu Antuni. Las pasahaton ma annon, songon on ma annon sian hita. Pomparan ni Ompu Antuni, nga dibagi be parompompu. Songon on ma sipasahatonta tu kasta laho horja ni sahala datu ba, i nama baenon nami ate. Jadi taro tu ketua ma nipasahat on, pasahaton tu Bapak ni si Randi ate. Ai adong no, angkat tangan dope nangkin Pak Jeremy. I do. Pak Jeremy jo muse. Oh, muse Pak Jeremy. Muse ma. Oh. Jadi mauliate ma. Jadi molo songon tu Pak Olip, na boi ma nihatahon dison. Molo tu mardimpos kan antar Pak Olip dohot si Rollin. Nah, ya, si Rollin ya. Jadi molo tu ompunta, pomparan ni ompunta Sauliling, si Abidin do si Randi. Ya. Jadi molo tu ompunta Tunu nangkin ma tangkas adong parpunguan nasida, partangiangan nasida. Jadi molo songon tu ompunta Marbona, ba songon na hupasahat nangkiningan, tabagi tolu ma jo parjolo, kan? Ompu Sumedal, Ompu Mena, Ompu Sumedal, Ompu Doa. Jadi molo Ompu Doa dibagi onom ma muse. Contohna, molo sian hita Ompu Halumpang, misalna. Tabaen ma jo tu kapala suku i Partarutung. Jadi molo nga dipasahat Partarutung angka barita on, tontu padalanun ma tanggung jawab. Nah, i. Molo si sahali Manongos pe rupani parjolo jo tu angka uluan i, organisator i, baru nasida ma mangkirim, manongos muse tu bendahara ni panitianta. Jadi lebih ringkas imana, lebih gampang. Molo tu Pak Randy annon, boi ma hubantu ketua i. Kan? Tu Pak Randy. Pinasahat ma tu abang. Alai dikirim abang ma jo, dikirim abang sekretaris ma jo pembagianna. Pembagianna sian ompunta, sian Marbona, sadia Marbona, Ompu Menak, Ompu Sumedal, Ompu Doa. Sian Ompu Doa muse, piga ma angka anggota-anggotana sian na onom i. Asa boi annon binaen hana, ise ma uluan nasida na naeng pasadahon angka guguan i. Ate, Bang. Alai di japri ma jo, Bang, di japri ma jo. Olo, ima tong, hujapri pe annon, jadi sonari buti kan, on ma jo haputusanta di borngin on. Lagi? Baru pe keputusan jum di tanggal 4, tanggal 4, on ma. Jadi, dung dijapri annon si Pak Randi misalna, sian Ompu Sauliling, diskusi ma hami jo, kan? Olo. Baru dijapri ma muse si Rollin dohot si Bapak si Richan manang na Pak Olip, diskusi ma. Ya, manang na songon dia annon ahana, molo adong annon aha, nilaporhon pe keputusan hasil diskusi. Tarsongon i ma. Ya, mantap. Mantap. Aman ya, Pak Jeremy. Aman si Uli be. Mantap, Abang. Adong dope ra sipasahaton ni Ompu Gabriel, hira ma dibaen tangan. Bah. Ima angka strategi do i. Ai boha, ingkon adong do tabaen, boha baenon. Kan tusi do hita madapot jarum inda, ai emang nga taboto i. Alai adong do rentetan ni on, holan gambaran do on, masalah teknis. Sada do hita, sada datu. Holan nama strategi. On holan contoh do, aha do. Istilahna haluaon di hari H. Nda tung gabe sijalo hulahulana be hita pomparan i, horong i. Sahali manjalo do hita sude, ima hasadaon i. Iya. Sipatupaon pe sawarna do. Iya. Angka rentetanna do on, keduaan. Asa diboto angka panitia do hana. Ima hasadaon i. Na holan strategi pengumpulan on do asa tabo. Horong i alai aha ni panitia, holan i nga ho aha. Ai anggo haluaon di hari H i, sada do hita sada datu. Manjalo horong hulahula, sada hita. Sipatupaon pe sada, sarupa, sawarna. Asa tarida hita hasadaon i. Ima na boi gambaranna hupasahat. Mauliate. Mauliate. Mauliate ma. Mauliate ma da, nga dipasahat ompu ni, ya, Gabriel, abang niba sian Jakarta. Ba ketua, dia hia alana, nga hira dapot polana di jupta apala di borngin on. Ba hira-hira pasahat ma jo tu ketua jo muse. Ala uli be i, jala teknisna pe nga dapot hita, artina, komunikasi non nga ditiop abang Pak Jeremy tu pomparan ni ompunta na so hadir di bagasan borngin on. Jala tarang-rang, mungkin detail annon angkana, ba di ba sekretaris ma annon, detail angkana per ompu nangkiningan i, sambil ma annon, alai andorang so diumumhon di grup, jolo tabege ma jo annon pangkataion ni abang Pak Jeremy dohot pomparan ni Ompu Sauliding dohot Ompu Mardimpos. Baru pe i nangkiningan i asa amanat, baru pe diumumhon di grup secara publik di grup. Hurang nga bagak be i amang moderator, jadi ba nga las rohanta, adong rimpunan ni rapotta di bagasan borngin on. Tuan i ma ro abang Ompu Gabriel. Jadi ba nga adong terobosan baru kan, ba hurang nga masih denggan i, nangkiningan dielaborasi nangkiningan dohot cara-carana dohot untung rugina dan sebagainya. Ima gabe keputusanta do di bagasan borngin on. Tarsongon i ma ra. Pinasahat ma muse tu moderator. Mauliate ma di hita sude, nga hira adong impola ni parpunguanta. Jala molo setiap jup hita, ba tausahahon nang tolu halak hita, tabaen ma impola ni jupta. Taringot tu pangkataion ni angka ulaonta laho manomunomu, laho tu horja on. Dua halak, tolu halak pe, ba dipamasuk tu grup. Ai on do dalanna, tu angka dongan na manjaha grup mungkin gabe termotivasi nasida dohot di grup. Jadi, asa adong impolana jala adong hira-hira penghargaan tu sekretarista na selalu mambaen aplikasi ni Zoom setiap minggu malam. Ima ra na gabe sipingkironta tu angka minggu-minggu naeng ro. Piga halak pe na ro, tetap kita mainkan Zoom laho manaringoti tu angka aha sirangranganta tu taringot tu ulaonta horja pomparan ni ompunta Sala Datu. Ulala, ala naung dipotong hamu nangkin. Hupikir naeng mamotongi hamu nangkin laho tu sa diboan hamu biang. Ai aha do nuaeng na rangku pukeiku. Jadi, oh, adong ison. Pak Jeremy jo na muse, bah. Pak Jeremy jo na muse, songon na angkat tangan do tong. Adong dope sipasahat. Oh, pasahat ma jo. Pasahat. Oke, mauliate. Jadi nangkiningan sanga ditaringoti abang niba Ompu Gabriel lah, taringot tu teknisna. Jadi asa sangap hita na mardongan tubu, jala adong parbue ni na manat mardongan tubu. Jadi songon i ma nangkin molo di mata ni ulaon i, ndang boi pataridaonta angka pomparan na metmet. Jadi molo manomba hulahula hita rupani, rap udur ma hita saluhutna. Molo misalna adong angka sipalas roha parlimapuluan, parlimapuluan ma sude, unang adong na marimbar. Molo adong angka parduapuluan, parduapuluan ma sude. Jadi molo tarida do tong songon i, pintor botoon ni angka hulahulanta i do na sada hita. Ndang adong na tapatudu angka na parpomparan na metmet. Nah, jadi di teknisna ma annon i di lapangan. Alai anggo hatanta na saborngin on, on strategi ni panitia ma jo on, laho pasingkophon angka na tasangkapi, taringot tu papungu angka bubuan on. Nah, jadi annon, binahen pe angka laporan manang na songon dia alus ni angginta. Angginta, anggi dolinta, raja ni anggi dolinta, sian Ompu Sauliling dohot Ompu Mardimpos. Mantap. Jadi, i ma jo sian aha ma. Jadi annon teknisna ma annon tahatai pe muse. Nah, haduan. Nah, oke. Mauliate. Oke. Oh, saotik nai jo, Pak Moderator. Jadi hulala tarbuti ma i. Di bagasan saminggu on ndang pola tabaen jo di grup aha on, keputusan on. Tabege ma annon di Zoom minggu na ro. Iya. Sian abang Pak Jeremy, tarsongon dia kan. Baru taevaluasi ma muse di Zoom na naeng minggu na ro. Disi ma taputushon laho mengumumkan tu grup. Iya. Oke. Jadi, ala naung marimpola angka pangkataionta, sai anggiat ma dipatulus Tuhanta angka sangkap dohot angka rencana naung tapatupa. Ala naung ro borngin, nga boi hita ra mangunjungi jumpa on. Jadi mauliate ma hupasahat hami di angka abang nami na mangalean angka tingki dohot angka waktu ro tu Zoom on. Sai anggiat ma di minggu na naeng ro hita las masibeta-betaan laho mangikuti Zoom, asa anggiat terlaksana ulaonta na naeng sipatupaonta. Jadi, sian iba sandiri songon moderator pasahathon mauliate godang, jala taujungi ma punguanta apala di tingki on. Botima. Oke, horas ma, horas. Horas ma. Horas. Horas ma, horas.